Alors السلام عليكم، غنحاولو نكملو la partie اللي داكشي اللي déjà درنا في le cours. Alors la fonction convertir، شفنا les éléments qui permettent de convertir l'énergie électrique. شفنا principalement les moteurs asynchrones à courant alternatif, monophasé, triphasé، وشفنا le moteur à courant continu. هادو les principaux éléments qui permettent de convertir l'énergie électrique من l'énergie électrique à une énergie mécanique de rotation. Alors, en fait, la partie, غنشوفو les éléments, les actionneurs pneumatiques et hydrauliques. La partie pneumatique et hydraulique qui permet de convertir une énergie alors pneumatique. Alors pneumatique, on utilise de l'air comprimé, ou bien hydraulique, on utilise de l'huile comprimée pour convertir هاد l'énergie à l'énergie mécanique. Alors, principalement, on va voir les vérins pneumatiques. Alors, فاش كنهضروا على ال pneumatique و l'hydraulique. Alors, point de vue théorique، يعني في les relations، في partie théorique، في les relations، في l'application numérique، راه بحال بحال، les mêmes relations. Alors كيختلفوا دابا غير في le fonctionnement. Déjà pneumatique، بالنسبه لل pneumatique ممكن تنوطيو مثلا، بالنسبه لل pneumatique، هذا pneumatique حتى في l'industrie، في les applications réelles، في les machines. Alors le pneumatique, il travaille au maximum 5, 6, 7 bars. يعني ال fonctionnement حتى في la réalité، الا مشيتي les entreprises وشفتي مثلا باش غدوزو les stages, alors les machines qui travaillent pneumatique, ال standard هو 6 bars, c'est-à-dire lorsqu'on désire avoir des applications يعني de grande puissance، ديك الساعة كندوزو l'hydraulique. ال pneumatique كنستعملو مثلا باش ندفعو واحد الحاجة، باش مثلا نستوبي واحد الحاجة فوق ال tapis roulant، باش مثلا نديرو ال maintien ديال واحد la pièce اللي ماشي كبيرة et ainsi de suite، يعني des applications qui sont simples, qui nécessitent pas une grande puissance, un grand effort fonctionnement. L'hydraulique لا، une fois كتكون عندنا des applications qui sont très importantes, des charges qui sont très importantes, alors on va utiliser l'hydraulique. Alors الا جينا هنا l'SADT، l'SADT هو كيعطينا ال résumé على هاد سميتو، مثلا vérin, un vérin, le nom du système. Alors هنا on peut écrire l'énergie pneumatique ou bien hydraulique de caractéristiques, énergie pneumatique de caractéristiques la puissance, la pression, toujours la pression P minuscule, et le débit. Le débit هو الصبيب. Alors la pression بال pascal et le débit coulant, oui, ب le mètre cube par seconde, quantité par une unité de temps. Alors pour les vérins، درنا هنا vérin، نتوما تكتبوا هنا vérin، غيعطينا une énergie mécanique de translation caractérisée par une force, oui, et une vitesse linéaire, une vitesse de translation linéaire. Oui, alors un vérin pneumatique hydraulique, il va convertir l'énergie pneumatique ou bien hydraulique à une énergie mécanique de translation. Énergie de translation, oui, à dire la fonction globale. Alors les vérins font deux types. كاين des vérins simplifiés. Alors généralement عندي هنا ال symbole ديال les vérins simplifiés، كنلقاو فيهم un ressort. مثلا الا خديت هاد le vérin simplifié, alors la position initiale ديالو يعني normalement en entrée، يعني هاد le ressort هذا كيدفع هاد le piston, il est en entrée. J'alimente juste هاد l'orifice هذا، هاد la chambre بوحدها اللي غن alimenter. الا بغينا نخرجو les vérins كن alimenter غير هنا، jamais غن alimenter هاد la partie لا هنا، يعني كن alimenter une seule chambre. الا عندي un vérin double effet, alors un vérin double effet كن alimenter les deux chambres, oui. الا بغيت نخرج هاد le vérin مثلا، alimenter هاد la chambre arrière، بغيت ندخل le vérin, alimenter la chambre avant, oui. C'est-à-dire هنا à chaque fois مره كنصيفط ليه l'alimentation هنا باش نخرجو، مره كنصيفط ليه l'alimentation هنا باش ندخلو, oui. شكون اللي كي permettre هاد l'alimentation؟ هو l'élément qui va distribuer l'énergie. غنشوفو في la fonction distribuer، حنا باقيين دابا في la fonction convertir, c'est-à-dire هذاك l'élément qui va le distribuer l'énergie هو اللي غادي يتحكم ليا في le circuit، مره غيصيفط ليا l'alimentation هنا، مره غيصيفط هاد la chambre. Alors هذا le type هذا، هاد le vérin هذا عندنا piston, la tige، هذا حتى هو عنده piston, la tige. فيه هنا واحد le détail، هذا كيتسمى un vérin avec amortissement. Vérin avec amortissement، شنو le rôle ديال l'amortissement؟ هاد l'amortissement هذا، alors مثلا الا alimenté هاد le vérin في هاد la chambre، هاد la tige غتبدا تتحرك، تتحرك، تبدا تتحرك، واحد le moment هاد le piston غادي يقيس هاد. هاد le flasque غيقيس هاد le couvercle، ياك؟ هاد la partie غيقيس هاد la partie، غيكون عندي un choc، ياك؟ غيكون un choc de contact. Alors فاش غنبداو ندخلو عاوتاني alimenter هاد la chambre، oui، غيولي هاد le piston عاوتاني غيقيس هاد la pièce هادي. ها هما دابا en contact، غيولي un choc، يعني كيمشي ب la vitesse puis كيضربو. Alors un vérin avec amortissement كنزيدو فيه واحد la solution، واحد l'astuce، بلي هذا كيمشي grande vitesse، une fois كيقرب مثلا il diminue la vitesse حتى كيتحط une vitesse qui est très lente، بشويه عليه حتى كيوقف. La même chose بحال مثلا دوك البيبان اللي كتشوفوهم مثلا ديال البنكات et ainsi de suite، كتحلو، une fois كتدخل كيمشي ب la grande vitesse، غير كيقرب كي diminue، كيكون un système qui va réduire la vitesse ديالو حتى كيتسد غير بشويه، oui. Alors داك système avec vérin avec amortissement، يعني il va éviter le choc ديال fin de course. فاش غيوصل le vérin fin de course غيحيد ليه، حيد هذاك le choc. Alors les vérins هنا، les vérins ils sont caractérisés ب une course. Alors la course شنو هي؟ La distance اللي كاينه بين la position d'entrée rentrée et la position de sortie. C'est هاد la course هي la distance اللي يخرج بها هاد le vérin. Alors le vérin aussi caractérisé ب un diamètre، le diamètre ديال la tige، مثلا بحال هاد la tige هادي عندها un diamètre. Il est caractérisé aussi ب la diamètre هنا ديال ال piston، bien ديال l'alésage. Le piston هو هذا، oui، le piston مثلا هو هذا piston، le diamètre ديالو، oui، diamètre ديال le piston، le diamètre ديال la tige، effectivement la course. Alors الا جينا هنا نقلبو على l'effort théorique، alors en sortant، فاش غنبغي نخرج le vérin كان alimenter هاد la chambre هادي. الا بغيت نخرج le vérin، j'applique une pression على هاد la surface، ça marche. Alors هاد la surface كي دايره؟ هاد la surface c'est une surface circulaire، oui، c'est une surface circulaire du diamètre هذا grand D. Oui. Alors هاد la surface circulaire هادي S هي pi fois le diamètre carré sur 4 ou bien le rayon pi R carré. هادي la section اللي كان appliquer عليها la pression. Oui. Alors إلا بغيت ندخل le vérin، غنصيفط la chambre، la pression في هاد la chambre، elle est appliquée juste في هاد ال niveau هنا، oui، هنا، يعني كاينه واحد la zone هنا كتحيد ب la tige. Effectivement غنجيو لهنا غنشوفو انا فاش غنبغي ندخل le vérin كان appliquer la pression غير في هاد la partie، كتحيد ليا واحد البلاصه ديال la tige، oui، بحال كتخبى ما كتبانش. Alors هنا la section، la grande section غنقسو منها la petite section، يعني pi d au carré sur 4 غنقسو منها pi petit d au carré sur 4، هي pi sur 4 grand D au carré moins petit d au carré. La même chose les rayons. Ouais. Alors, on a la force, la relation qui va lier la force appliquée développée par le vérin, la force théorique développée par le vérin et la pression appliquée. واش كان appliquer la force هذا كيدفع، il peut convaincre، oui، une force، يقدر يحرك لينا واحد la charge. Alors عندنا هاد la force هادي F égale la surface، oui، la surface fois la pression appliquée. On peut remarquer ici que la surface la sortie plus grande que la surface l'entrée. C'est-à-dire la sortie, le vérin peut développer un grand effort حيت هاد la surface هادي كبيرة، وفي l'entrée l'effort ديالو moins inférieur حيت هاد la surface هادي ناقصة شوية، كتحيد من هاد la surface ديال la tige، oui. Alors directement هاد la surface، كتشوفو هاد la surface هادي inférieure على هادي، هادي كنقصو منها ديال ال diamètre ديال الداخل وغنضربوها في la pression. مثلا غيقول لك c'est un vérin pneumatique avec une pression مثلا ديال، alors هادي هاد la pression هادي نديروها، نصحو هادي نديرو بال pascal، oui، و la section نديروها بال mètre au carré و la force نديروها بالنيوتن. راه حتى هادو اللي ضربت عليهم صحاح. ولكن نخليو هادو باش ما تبيرتورباوش. Chaque fois نخدمو بهاد les unités internationales: بال pascal la pression، بال mètre carré la surface، و بال newton la force. Alors نجيو هنا بالنسبة l'effort réel. Alors كاين l'effort réel و كاين l'effort théorique. Alors l'effort théorique هو اللي غنحسبو بهاد l'équation. عرفنا la pression اللي كنابليكيو هنا، عرفنا هاد la section، automatiquement كنقول ان هاد le vérin théoriquement يعطيني واحد la force. ولكن في la réalité ما كنلقاوش هذيك la force اللي حسبنا في ال théorie. علاش؟ حيت كاينين des frottements. كاين des frottements، مثلا هنا كاين هاد le piston هذا كيدير احتكاك، le piston هذا كيدير احتكاك مع l'extérieur، la tige حتى هي كدير لي احتكاك مع هاد le flasque، et ainsi de suite. يعني كاين واحد la force، واحد la force، واحد l'effort qui va convaincre هذاك l'effort théorique، يعني كتنقص منه. C'est pour ça on va définir le taux de charge en pourcent. Le taux de charge بحال قلنا presque تقريبا بحال ال rendement، شحال ديال l'effort اللي كيضيع ليا، اللي كيمشي ليا في le frottement intérieur. Taux de charge هذا il est donné par le constructeur. Une fois vous avez le taux de charge, vous avez l'application numérique ديال l'effort théorique, on peut déduire l'effort réel. Alors هنا la vitesse égale à le débit sur la section. Alors le débit, c'est-à-dire هذاك le débit اللي كنصيفط هنا، وهذاك الصبيب ديال l'huile ou bien ديال l'air الا كان pneumatique اللي كنصيفط هنا، on va le diviser sur la section ديال le piston، هاد la section هادي او هاد la section هادي، pour déterminer شنو؟ Pour déterminer la vitesse de déplacement, la vitesse linéaire V en sortie. هنا la vitesse linéaire V en entrée. Oui, une fois كتعرف، مثلا نقول لنا مثلا هاد le vérin il est alimenté avec une pompe، واحد البومبا مثلا، ولا un réservoir qui va débiter واحد le débit كيعطيك مثلا 0,5 mètre par minute، mètre au cube par minute، ولا مثلا 0,1 litre par seconde، يعني كيعطيك واحد débit. Oui، كتقسمو على section باش تعرف شحال la vitesse اللي كتحرك بها هاد la tige. Alors la puissance utile، دائما la puissance utile شناهي؟ هادي c'est la force, s'il vous plaît. هادي la vitesse fois la force. La puissance utile هي هادي اللي هضرنا عليها قبيله، la force fois la vitesse, la puissance à la sortie, c'est la puissance mécanique. La puissance absorbée, alors la puissance utile, on peut écrire ici mécanique. Alors la puissance absorbée, c'est la puissance hydraulique, c'est la pression fois le débit, oui, ديال le vérin. Alors كنعطيو حنا une pression fois le débit، هو كيعطيني une force fois une vitesse. Très bien. Alors إلا جينا لهنا pour régler la vitesse d'un vérin، هنا مثلا un vérin double effet avec amortissement qui est réglable، هاد la flèche, c'est-à-dire هاد l'amortissement je peux le régler, c'est-à-dire كنريغلي هاديك la vitesse اللي كيوقف بها، اللي انطلاقا منها اللي كيوقف بها le vérin كيجي ب la grande vitesse، هاديك la vitesse اللي كيوقف بها le vérin. Ça marche. Alors pour régler la vitesse ديال la sortie ou l'entrée, alors مثلا هنا هاد la vitesse هادي، alors في les applications، يعني في la réalité، هاد les vitesses هادي elle est contrôlée، يعني كنكونتروليوها. يعني بغيت مثلا انه نكحز، عندي واحد la cadence de production، بغيت ندير مثلا واحد la translation ديال واحد l'élément، وال cahier des charges كيسبيسيفي عليا مثلا انه يتحرك ب tel، كيفرض عليك واحد la vitesse de translation. Alors حنا il faut prévoir واحد l'élément اللي غنحكمو فيه في la pression. Alors مثلا هذا c'est un distributeur، باقي غنشوفوه par la suite، هو اللي غادي alimenter مره هنا مره هنا. Oui، غنشوفوه par la suite جاي في la fonction distribuée. Alors في هاد le cas مثلا كنصيفطو la pression, l'alimentation هنا. Oui, alors هاد l'élément هذا نسميوه clapet anti-retour. هنا clapet, alors clapet. Alors oui, هاد l'élément هذا نسميوه clapet anti-retour. Alors un clapet anti-retour, alors ال symbole ديالو بحال هاد الشكل، نديرو في ال pneumatique ou bien في l'hydraulique. Alors un clapet anti-retour, c'est le même fonctionnement qu'une diode. Alors كتعرفوا une diode, il permet le passage d'un courant في un seul sens. La même chose بالنسبة le clapet. Alors فين هو le sens اللي غيدوز فيه le fluide؟. واش مثلا من واحد لجوج ولا من جوج لواحد؟ Oui, شنو la réponse? Oui, effectivement, alors من 2 ل 1. Alors فاش كيجي ال fluide هنا, de l'huile ou bien de l'air sous pression, غادي يدفع هاد la bille هادي, vous avez le passage, غيدوز هنا fluide كيمشي في la conduite. الا جا من le sens 1, الا جا من هنا, la pression كتزيد تسد ليها هنا, كتدفع هاد la bille هنا, كتزيد تسد ليها هاد la partie, كتسد مع définie 12. Alors le sens de passage هو هذا, de 2 vers 1. Alors هذا سميتو clapet anti-retour. Alors هذا اللي en parallèle معاه, هذا سميتو étrangleur. Alors étrangleur, oui. Alors étrangleur, شنو هو étrangleur? بحال un robinet, بحال robinet. Le rôle ديالو, il permet de réduire la section اللي كيدوز فيها le fluide, كيزير هذيك la section اللي كيصغرها بحال robinet, effectivement بحال robinet. Alors غنرجعو لل schéma. Alors هنا clapet anti-retour en parallèle avec étrangleur, clapet anti-retour en parallèle avec l'étrangleur. فاش كنصيفط la pression هنا, la pression كنصيفط هاد la chambre, كن alimenter ها, le vérin اش غيدير? غادي يدخل, marche, le vérin غادي يدخل هاد la chambre. داكشي اللي كان في هاد la chambre, soit de l'huile ou bien de l'air, غادي يخرج, غيمشي vers l'échappement. Alors غنتبع la circulation. Alors فاش كنصيفط هنا la pression, غتجي هنا, غدوز فين? هنا اولا هنا? غدوز فيهم بجوج. هنا غدوز clapet هو le sens نيت اللي كدوز فيه le fluide, غيدفع هاد la bille, غيدوز le fluide وغيدوز في هاد l'étrangleur, يعني ما كاين حتى مشكل بالنسبه لهاد le fluide, كيدوز libre, كاينه شي بلاصه اللي مسدوده? كيدوز هنا, كيدوز هنا, كاين واحد espace, غيدوز libre. Alors il va remplir هاد la chambre. Alors le fluide اللي كاين هنا غيبغي يرجع لل réservoir ولا غيبغي يرجع l'échappement, غيرجع فين? غادي يدوز هنا اولا هنا? Alors هاد le premier chemin, il est fermé. غيجي غادي يدفع هاد la bille هنا, il est fermé. Alors هاد le fluide كامل هنا, il est obligé de passer par l'étrangleur, obligatoirement خصو يدوز في l'étrangleur. الا جيت انا سديت هاد l'étrangleur بحال الروبيني, سديتو مزيان, ما يبقاش هاد le fluide يخرج, c'est-à-dire هاد la tige غتحبس بلاصتها. الا حليت هاد le robinet, هاد l'étrangleur ou bien le robinet, حليتو بشويه, غيبدا le fluide يدوز بشويه, هاد la tige هادي تبدا تحرك غير بشويه. حليتو مزيان هاد الروبيني, حليتو مزيان, هاد la tige غتحرك ب la grande vitesse, يعني هاد ال fluide غيلقى l'espace فين يدوز, هادي غادي تخرج دغيا, oui, غيمشي le fluide vers l'extérieur. Alors دابا العكس, الا بغيت نخرج la tige, غنصيفط la pression لهاد la chambre, يعني تجي la pression, oui, c'est-à-dire alors قبل, يعني هاد l'ensemble هذا, il permet quoi? Le réglage ديال la vitesse ديال اش? La vitesse ديال l'entrée. هاد le montage ديال la vitesse d'entrée. Alors فاش غنبغي نخرج le vérin, غن alimenter هاد la chambre هادي. Alors غنصيفط la pression هنا, alors غدوز هنا, ياك? كتدفع هاد la bille هادي, تمشي هاد la bille هادي, vous avez le passage, وغتمشي في هاد البلاصه حتى هو, يعني هاد le fluide sous pression غيجوز libre sans problème, غيجي يبدا يعمر هاد la chambre. هاد le fluide اللي كاين هنا غيبغي يرجع vers l'échappement ولا غيبغي يخرج على برا, غيجي لهنا, غيجي عنده deux chemins, هذا ولا هذا. هذا il est fermé, غيدفع هاد la bille هادي, il est fermé. هاد le fluide, il est obligé de passer par l'étrangleur. نفس الشيء, الا حليت هاد l'étrangleur مزيان, هاد le fluide غيدوز دغيا, هاد la tige غتحرك دغيا. الا سديتو complètement, سديت هاد l'étrangleur, هاد le fluide ما عنده فين يخرج, هاد la tige غادي توقف في بلاصتها. الا حليتو بشويه, هاد le fluide غيتحرك بشويه هنا, هاد la tige تاعي غادي تتحرك بشويه, et ainsi de suite. هنا je règle la vitesse ديال اش? Alors la vitesse ديال la sortie, ça marche. Alors كن régler la vitesse. Alors نجيو لهنا مثلا, هاد l'étrangleur شنو يقدر يكون? هاد بحال هاد le montage. Alors مثلا من هنا لهنا vous avez le passage, من هنا لهنا vous avez le, alors من هنا لهنا le fluide, il peut passer في هاد le chemin ويقدر aussi يدوز في هاد le chemin, يعني كيلقى la liberté, كيلقى le chemin فين يدوز sans problème. ولكن في l'autre chemin, فاش كيجي من هنا هنا, هذا c'est le clapet. يعني هاد le ressort il va fermer هادي وغيزيد هذا هاد la pression تزيد تدفع هذا تسدو. هاد le fluide il est obligé de passer par l'étrangleur. Alors l'étrangleur هو هذا، le clapet anti-retour هو هذا. كتلاحظوا ان هذا كيدوز غير في هاد le sens، هنا il est ouvert، وفي هاد le sens il est fermé. هذا clapet anti-retour، en parallèle معاه كاين un étrangleur. Alors الا بغيت نزيد هاد le débit اللي دايز هنا، اش غندير؟ غنحل هاد la vis، غيطلع هاد la vis هادي، غيتزاد هنا هاد la surface هادي اللي دايز فيها ال fluide. بغيت نسد complètement، غنزيد نزير هاد la vis، نصيري هاد la partie هادي اللي كيدوز فيها ال fluide. Oui, alors هاد le montage هذا غتبداو تلقاوه دائما في les montages، تعقلوا عليه. هذاك clapet anti-retour مع l'étrangleur en parallèle، هذا دائما كنلقاو في الغالب كنلقاو في les montages. Alors هذا une fois كتشوفو في le montage، كتعرف بلي c'est pour régler la vitesse ديال de déplacement ديال le vérin. Alors باش غندخل le vérin، وكتلاحظوا le réglage ديال le vérin كنديروه دائما في هذاك ال fluide اللي غادي يرجع le réservoir، متفقين؟ Alors الا بغيت ندخل هاد le vérin، la pression اللي كنصيفط ليه راه كدوز هنا libre، ولكن شنو اللي كنحبس؟ كنحبس هذيك la pression اللي كاين هنا اللي بغات ترجع لل réservoir، هي اللي كنحبسها بال clapet وكنريغليها ب l'étrangleur. دائما هذيك la pression اللي غادي ترجع لل réservoir ولا اللي غادي تخرج vers l'échappement هي اللي كندير عليها le réglage de la vitesse، متفقين؟ Alors بالنسبة لهاد l'exercice، vous avez un vérin double effet. Alors عطينا هنا les données، soit un vérin hydraulique 50 caractéristiques. Vous avez la course ديال le vérin، le temps de sortie، يعني temps فاش كيخرج 3,6 secondes. Vous avez le diamètre de la tige، le diamètre du piston et vous avez la pression hydraulique. Vous voyez la pression hydraulique كتكون généralement une grande pression، تكون كبيرة، 250 الفوق، 300، 400 bars، très importante. بالنسبة la pression في ال pneumatique، قلنا la pression standard اللي كاينة في l'industrie هي 6 بار، 6 ديال les bars. Donc كتلاحظوا ممكن تشوفوا la différence، كتبان la différence. Alors là, le vérin hydraulique, la première question, calculer la valeur moyenne V de sortie du vérin arrondi à 0,1 m par seconde. Calculer la section S du piston en mètre carré. Calculer le débit. Alors, بالنسبة لهاد l'exercice qui est très simple. Calculer le débit moyen Q au mètre cube par seconde. Alors, calculer la puissance hydraulique P nécessaire en watts. Alors هنا نستعملو des applications numériques qui sont très simples. إلا كان فيهم شي مشكل نعاود نلونسي التصحيح ديالهم.